Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah. Setelah sekian lama kita tangguhkan majlis ilmu, maka pada hari ini kita mula kembali pada 22 hari bulan Mei. Setelah sebulan lebih, hampir 2 bulan kita tidak bersama. Seperti biasa, hari Ahad kita awali dengan kuliah subuh tadi jam 6.30 hingga 7.30. Dan kuliah duha jam 10.30 hingga 11.30. Hari ini Ustaz akan isi hanya 1 jam dalam kuliah duha disebabkan ada program lagi nanti sekitar jam 12 di Ulu Langat, peresmian satu sekolah milik An-Nida yang Ustaz turut serta dalam menjayakan sekolah tersebut, perlu hadir jam 12:30 tengah hari nanti. Pelajaran kita pada hari ini adalah sambungan dari manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita telah bahas sebenarnya dari 18 poin penting manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita telah bahas 5 daripadanya. Hari ini insya-Allah kita akan sambung dengan poin yang ke-6. Kemudian pada minggu hadapan insya-Allah kita akan selesaikan hingga 18 poin manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dengan itu bermakna tamatlah buku akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3. Nah, karena sekian lama kita tidak bersama, Ustaz ulang secara ringkas 5 poin pertama dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah atau manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perkataan pertama, manhaj. Manhaj maknanya at-tariqul wadih. Jalan yang jelas lagi nyata. Bahasa kita yang selalu kita gunakan manhaj itu adalah kurikulum. Manhaj itu juga diartikan dengan syllabus. Manhaj juga diartikan dengan sistem. Manhaj juga dapat diartikan dengan metodologi, cara mengajar.
Oleh sebab itu, mana-mana pendidikan bila tidak ada manhaj, tidak ada kurikulum, tidak ada silabus, tidak ada metodologi, tidak akan mencapai tujuan. Demikianlah, bila kita belajar agama tanpa manhaj, kita tidak akan sampai kepada agama Islam yang kita idam-idamkan. Agama Islam yang diridai oleh Allah apabila kita belajar Islam tanpa manhaj. Ustaz telah tulis semalam satu artikel yang Ustaz kira cukup penting, iaitu reformasi pengajaran Islam. Perlu kita reform, perlu kita perbaharui cara mengajar Islam sesuai dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu mesti belajar akidah dulu. Mesti mantapkan 2 kalimah syahadat dahulu, baru salat, puasa, zakat, haji kemudian. Sila baca. Mudah-mudahan bermanfaat. Pengajaran Islam di Nusantara tidak ikut manhaj Rasul. Rasul ajar 2 kalimah syahadat dahulu. Sampai 12 tahun pertama, baru ada salat. Kita pula belum lagi belajar akidah, dah belajar salat, puasa, zakat, haji. Bukan begitu cara Rasul. Dan atas sebab itulah, mengapa kita banyak salat, puasa, haji, umrah berkali-kali, tapi syirik masih buat. Karena asyhadu alla ilaha illallah tidak dikaji lebih dahulu. Bid'ah masih buat dalam beribadat. Karena wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tidak dikaji dulu. Sila baca lagi tulisan yang Ustaz kirim semalam, termasuk dalam Facebook. Jadi setelah kita belajar 3 jilid Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, 2 dan 3, sebagai kesimpulan, ini namanya manhaj. Akidah, bukan syariat. Akidah. Bukan akidah sembarang akidah, tapi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, golongan yang selamat. Bukan akidah Syiah, Khawarij, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Islam liberal, Qadianiyah. No. Manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang dapat Ustaz simpulkan ada 18. 5 pertama telah kita bahas 2 bulan yang lalu. Apa dia? Ustaz sebut secara ringkas saja. Pertama, Ahlus Sunnah wal Jamaah menerima dan menetapkan semua ilmu yang selari dan selaras dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Dan segala yang bercanggah dengan kedua-duanya, segala yang bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah mesti ditolak. Itu manhaj yang pertama. Kalau ditanya mengapa, Nabi yang sebut, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnahku. Yang kedua, Ahlus Sunnah wal Jamaah beriktikad bahwa tidak ada yang maksum melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksum maknanya yang tak pernah salah hanya Rasulullah. Selain Rasulullah, semua pernah melakukan kesilapan. Ia membawa makna kita boleh punya tuan guru, kita boleh punya ustaz, kita boleh punya kiai,
murabbi. Tapi semua tuan guru, wali, murabbi, mursyid. Terdedah dengan kesalahan. Yang tak pernah salah hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman pada ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad tidak pernah bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Yang ketiga, Ahlussunnah berpendapat bahawa ijma' salafus salih adalah menjadi hujjah syar'iyyah yang wajib diikuti oleh generasi sesudah mereka. Salafus salih, iaitu mereka yang hidup pada 3 kurun pertama. Kalau ada kesepakatan di antara mereka, kita wajib ikut. Yang dipanggil dengan ijma' salafus salih. Sebab generasi itu pernah mendapat sanjungan dari Nabi. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang hidup sekurun denganku, kata Nabi. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Adapun kesepakatan ulama akhir zaman belum tentu. Boleh kita ikuti. Apalagi pada akhir zaman bermacam-macam pandangan yang sangat bercanggah dengan pandangan Rasulullah dan para sahabat. Yang keempat, Ahlussunnah tidak menetapkan suatu perkataan dan juga tidak menerima ijtihad kecuali setelah dikemukakan kepada kitabullah dan sunnah Nabi dan ijma'. Mana-mana pendapat tak boleh kita ikut begitu saja. Walaupun yang menyampaikan pendapat itu orang-orang yang dikenal sebagai orang alim, bertaraf wali-wali Allah, mendapat gelaran Habib-Habib Allah. Kononnya apabila kita membaca marhaban, kita perlu berdiri. Karena ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang. Semua itu khurafat. Semua itu karut. Tak pernah datang dari Nabi. Dan ia bercanggah dengan ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Apa kata Allah? Bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Itu keluar dari mulut orang yang dikatakan sebagai ketua tarikat. Memakai serban, janggut panjang. Sebab kebenaran bukan ditentukan oleh pakaian. Kan? Kebenaran sangat ditentukan selari atau tidak dengan Al-Quran dan Sunnah. Yang kelima, Ahlussunnah tidak akan mempertentangkan Al-Quran dan As-Sunnah dengan akal atau logika atau pendapat atau ar-ra'yu atau kias atau analogi. Kias macam mana pun, pendapat macam mana pun, tidak boleh bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey,
Sekarang kita masuk kepada pelajaran baru. Apa dia poin yang ke-6, Pak Ustaz? Ini pelajaran baru untuk hari ini. Kita akan tambah insya-Allah dengan 5 lagi paling kurang atau 6 poin lagi. Selama 45 minit berikut ini 6 poin lagi kalau boleh, untuk membolehkan sekali lagi tamat buku ini minggu hadapan. Insya-Allah. Apa dia poin yang ke-6, Pak Ustaz? Manhaj, pegangan, kurikulum, metodologi, silabus akidah Ahlussunnah wal Jamaah setelah 5 terdahulu, yang ke-6. Ahlussunnah berkeyakinan bahwa al-jamaah adalah menjadi penentu keselamatan di dunia dan di akhirat. Apa makna jamaah, Pak Ustaz? Bukan sembarang jamaah. Jamaah yang berada di atas kebenaran. Kita baca sedikit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menerangkan bahwa umatnya akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Masih ingat? Masih. Dari 73 puak umat Muhammad akan berpecah, 72 puak daripadanya tempatnya neraka. Satu saja yang layak masuk syurga. Sabda baginda, "Wasataftariqu ummati ala 73 firqah. Sintani wa sab'un finnar wa wahidah fil jannah." Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu di dalam syurga. Ketika baginda ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Nabi jawab, "Al-jamaah." Dalam kesempatan lain pula Nabi ditanya, "Siapa puak yang satu itu?" Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Puak yang satu itu ialah mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Maknanya mereka yang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat baginda yang utama. Tentu saja sahabat baginda yang paling utama adalah 4 khalifah ar-rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Ini yang dimaksudkan kita mesti ikut jamaah. Sebab jamaah itu telah ditafsirkan sendiri oleh Nabi, yaitu mereka yang ikut Nabi dan ikut para sahabat. Karena mereka semua mendapat redha Allah. Berdasarkan ayat 100 dari surat At-Taubah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannat." Hingga akhir ayat. Orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, Allah redha pada mereka dan mereka redha kepada Allah, dan Allah sediakan untuk mereka syurga. Siapa muhajirin dan ansar? Muhajirin orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Ansar orang-orang Madinah yang menjadi penyokong kuat Nabi Muhammad. Kita bukan muhajirin, kita bukan ansar, tapi kita boleh mendapat kedudukan sama seperti muhajirin dan ansar
yaitu reda Allah dan syurga. Kalau kita bersedia untuk mengikuti atau menjadi golongan yang ketiga. Apa dia golongan ketiga? Yaitu orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar. Terutama dalam berakidah dan cara kita beribadat kepada Allah. Itu dia jamaah. Itu sebabnya Abdullah bin Mas'ud pernah berkata, apa kata Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabat Nabi yang utama? Al-jama'atu ma wafaqal haqqu walau kunta wahdak. Maksud jamaah di sini yaitu apabila kamu menepati kebenaran walaupun kamu seorang diri. Oleh sebab itu dalam hidup beragama, ikut Quran, ikut sunnah. Walaupun orang sekitar kita, hatta keluarga kita tidak setuju dengan kita, malah pulaukan kita. Biar. Itu maksudnya. Tapi berapa banyak orang yang punya sikap seperti itu? Dikritik sedikit saja, sudah tinggalkan kebenaran. Ikut suara ramai. Kebenaran bukan terletak pada suara ramai. Kebenaran terletak sampai di mana kesesuaian sikap kita dengan kehendak Allah dalam Quran dan kehendak Rasul dalam hadisnya. Ini dia tambahan satu lagi. Kita hendaklah senantiasa bersama jamaah. Jamaah di sini maksudnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ikut para sahabat. Yang ketujuh, Allah subhanahu Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak mewajibkan ke atas orang-orang yang tidak mampu untuk mengetahui ilmu sebagaimana kewajiban terhadap orang-orang yang mempunyai kemampuan. Ahlus Sunnah iktiraf. Ada orang yang bertaraf ustaz. Ada orang yang bertaraf kiai. Ada orang yang bertaraf murabbi. Ada orang yang bertaraf orang awam. Ahlus Sunnah wal Jamaah akui dan iktiraf kelompok-kelompok ini. Sebagai seorang ustaz, umpamanya ustaz, sekolah rendah 6 tahun. Bersamaan dengan sekolah rendah, juga ada madrasah, sekolah agama juga 6 tahun. Sama-sama. Pagi sekolah rendah, petang madrasah. Selesai UPSR, langsung masuk sekolah menengah agama yang dipanggil ketika itu PGA. Orang sana sebut PGA. Pendidikan Guru Agama. 4 tahun. Sekolah menengah atas agama. 2 tahun. Jadi semua 6 tahun. Untuk sekolah menengah. Sehingga mendapat SPM. Dari jalur itu. Bukan sekolah menengah umum. Pendidikan guru agama 6 tahun. Setelah itu masuk universiti. Ambil fakulti ilmu agama. Kemudian masuk lagi untuk mendapat master di Jakarta 2 tahun. Institut
Agama Islam. IAIN, Institut Agama Islam. Hari ini dipanggil UIN, Universiti Islam Negara. Setelah itu ke Madinah 4 tahun dalam Fakulti Dakwah dan Usuluddin. Kemudian menyambung lagi di Riyadh, Universiti Muhammad Ibn Saud di bidang perguruan tinggi kehakiman, hukum hakam. Ada orang seperti ini, Ustaz buat contoh diri Ustaz. Dari kecil sampai tamat semuanya beberapa universiti Islam belaka. Tentu tidak sama ilmu tentang agama ini dengan orang yang universiti umum. Mungkin di bidang kedokteran, mungkin di bidang ekonomi, kemudian mungkin di bidang engineering. Maksud Ustaz, Ahlus Sunnah wal Jamaah iktiraf akan kelainan ini dan mereka tidak dituntut sama. Yang lebih banyak belajar agama secara formal, banyak membaca, tak sama dengan orang yang bukan dalam bidang agama. Yes, itu maksudnya. Ahlussunnah tidak mewajibkan ke atas orang-orang yang tidak mampu untuk mengetahui ilmu sebagaimana kewajiban terhadap orang yang mempunyai kemampuan. Ini belum lagi kita bercakap tentang bahasa Arab yang mereka miliki. Ada yang mahir dalam English, ada yang mahir dalam Arabic, yang dapat memahami Al-Quran dan Sunnah dalam bahasa Arab. Dia ada kelebihan berbanding dengan memiliki bahasa lain selain Arab untuk memahami sebenarnya apa yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi. Namun demikian, kita tidak boleh jadikan itu semua alasan tidak mengikuti kebenaran. Kalau tak faham, tanya. Kalau tak faham, banyak baca yang berkaitan dengan agama. Ingat apa yang Ustaz sebut 3 hari yang lalu. Ustaz tulis perkara utama dalam hidup adalah usaha memperbaiki agama. Bukan memperbaiki ekonomi, bukan memperbaiki harta, bukan memperbaiki keluarga, bukan memperbaiki segala-galanya. Itu sebabnya Ustaz bawa lengkap dengan doa. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Ya Allah, perbaikilah agamaku, sebab dialah yang akan memperbaiki tingkah lakuku, segala urusanku. Baru yang kedua, Allahumma aslih li dunyana allati dunyaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah, perbaikilah duniaku, sebab padanya aku jalani kehidupan. Allahumma aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Ya Allah, perbaikilah akhiratku, sebab kepadanya aku akan menuju. Begitulah seterusnya. Dari urutan itu, kita minta Allah perbaiki agama dulu. Sebab yang menentukan kebahagiaan kita setelah mati adalah agama. Mampu atau tidak jawab, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Macam mana anda jawab bila tak kenal Allah? Wa man nabiyuka, macam mana anda jawab bila tak kenal Nabi?
tak kenal sunnah Nabi, tak ikut sunnah Nabi. Wama dinuka, apa agamamu? Macam mana anda jawab bila agama Islam pakai rambang saja? No. Kehebatan dalam matematik, kehebatan dalam English, kehebatan dalam komputer, kehebatan dalam IT, semua itu belum tentu dapat menjawab pertanyaan mukar wa nakir. Matematik, geografi, hebat. Okey. Hebatnya di dunia. Di akhirat belum tentu hebat. Agama mesti didahulukan. Itu doa pagi petang kita. Allahumma inni as'alukal afwa fi dini wa dunyaya. Ya Allah, aku mohon kemaafan dan keselamatan, kesejahteraan pada agamaku. Fi dini wa dunyaya, pada agamaku, pada duniaku, pada ahli keluargaku, pada harta-hartaku. Lagi-lagi urutannya dini, my religion. Tak cukupkah dengan dalil-dalil itu semua menunjukkan agama yang paling utama mesti kita perbaiki dalam hidup? Sebab agamalah yang menjamin kebahagiaan sebenar setelah kita mati. Sama ada di alam barzakh atau di alam akhirat. Itu sebabnya jangan dengan dakwaan, saya bukan orang agama, saya bukan kelulusan agama. Allah tidak akan terima alasan itu. Sebabnya Ustaz gembira sangat kalau jamaah yang latar belakangnya bukan agama, tapi mau mendengar, mendapat bimbingan. Alhamdulillah Ustaz baca pagi tadi komen-komen dari jemaah. Terima kasih terhadap bimbingan Ustaz. Syukur. Bukan saja para hadirin hadirat yang gembira karena dibimbing, Ustaz juga turut merasa gembira karena dapat diterima bimbingan-bimbingan Ustaz yang bukan Ustaz reka-reka. Semuanya ada dalilnya, Quran dan Sunnah. Yang ke-8, kita teruskan dengan poin yang ke-8. Ahlussunnah wal Jamaah adalah golongan pertengahan yang dipanggil dengan ahlut tawassut, dari wasata, dan golongan yang lurus, i'tidal, di antara golongan yang berlebih-lebihan, yaitu golongan ifrat dan golongan-golongan yang longgar atau yang suka mengabaikan yang dipanggil dengan tafrid. Nah, ini perlu penjelasan sedikit. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 143 Al-Baqarah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu umat pertengahan, ummatan wasata. Jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil sebagai ummatan wasata, pertengahan. Tidak condong ke kanan, tidak condong ke kiri, tapi pertengahan. Pertengahan dengan makna i'tidal. Tidak melampau ghulu, tidak pula longgar. Salat diwajibkan 5 kali sehari semalam. Kalau kita buat hanya 1 atau 2 waktu, ini namanya longgar. Tidak menepati tuntutan, mesti buat 5.
Itu namanya longgar. Ada pula orang yang salat sehari-harian salat, tak hiraukan keluarga, tak hiraukan masyarakat, salat saja. Itu namanya ghulu, lebih-lebihan. Jadi wasata ni tidak kurang dan tidak pula melampau. Itu sebabnya kata salafus salih, arahan daripada Allah senantiasa di tengah. Ini namanya wasata. Bukan ke tepi ini, bukan pula ke tepi ini. Nah, tepi ini maknanya longgar. Tidak juga tepi ini iaitu melampau, berlebih-lebihan. Kurang tidak, berlebihan pun tidak, tapi wasata. Itu sebabnya kata salafus salih, orang 3 kurun pertama berkata, kita hendaklah wasata. Kemudian mereka tambah, jika awak ambil arahan Allah, sama ada di ujung sini longgar atau di ujung sana melampau, niscaya syaitan bergembira. Apa makna bila syaitan bergembira? Maknanya mereka sudah tidak lagi di dalam jalan Allah. Kalau salat tadi, kadang-kadang 1-2 waktu saja dalam sehari, syaitan suka. Kalau sehari-harian salat saja, hak isteri, hak anak-anak, hak masyarakat diabaikan, juga syaitan suka. Yang Allah, yang syaitan tak suka bila di tengah-tengah. Ahlus sunnah yang di tengah-tengah. Kebaikan di dunia kita cari, kebaikan di akhirat juga kita tidak abaikan. Sebabnya doa yang paling kita selalu ucap, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Kita mau dua-dua, kita dapat. Yes, itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang ke-9, poin yang ke-9, manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang ke-9. Ahlus Sunnah mengisbatkan sifat-sifat Allah tanpa takyif, tanzih dan ta'til. Kita dah belajar perkara ini pada buku 2, Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bila kita beriman pada Allah, coba dengar baik-baik. Kita beriman pada Allah, sedangkan Allah Maha Ghaib, tidak nampak. Lalu macam mana cara kita nak mengenal Allah? Melalui nama dan sifat-sifatnya. Dengan mengetahui nama-nama Allah 99 dan sifat-sifat yang tersirat di dalam nama-nama tersebut, kita akan kenal Allah. Mengenal Allah adalah perkara yang paling dituntut dalam agama. Kita dah sebut perkataan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, awwaluddin ma'rifatullah. Bagaimana kita jelaskan pagi tadi dalam kuliah subuh tentang nama Allah Al-Khaliq. Bagi yang tidak sempat menonton, sila menonton dan dengar YouTube. Yang akan dimasukkan
di dalam Facebook atau di dalam grup oleh tim yang membantu Ustaz. Sangat mustahak. Apalagi tentang nama Allah Al-Khaliq. Apa kesan bila kita beriman kepada nama Allah Al-Khaliq? Ustaz ulang sekali lagi. Akidah yang paling utama adalah mentauhidkan Allah. Mentauhidkan Allah ada 3 angle, 3 sudut. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan Allah yang mencipta, yang menurunkan rezeki, yang menghidupkan, yang mematikan, dari sudut itu, tauhid itu namanya tauhid rububiyah. Menyangkut perbuatan-perbuatan Allah. Bila berkaitan dengan sifat-sifat dan nama-nama Allah, namanya tauhid asma wa sifat. Tapi bila kita mentauhidkan dari kepada Allah, bila kita mentauhidkan Allah dari sudut hanya Dia saja yang berhak disembah, tidak yang lain, dipanggil dengan tauhid uluhiyah, atau nama lainnya tauhid ibadat, atau nama lainnya tauhid matlub yang paling dituntut, atau nama lainnya tauhid maksud, tauhid yang menjadi matlamat utama kita dicipta oleh Allah. Kita tidak boleh mengenal Allah, tak akan mampu mengenal Allah kalau kita tidak mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah. Itu sebabnya pelajaran Al-Asma'ul Husna sampai kita buat 2 kali dalam seminggu, yaitu pada kuliah subuh hari Ahad dan kuliah duha pada hari Rabu. 2 kali. Mengingat subjek itu sangat mustahak. Dan ia termasuk ke dalam pembahasan akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cuma hanya saja untuk mengenal Allah melalui nama dan sifat Allah, mempelajari sifat Allah, ada manhajnya, ada caranya. Tidak boleh sembarangan. Nama Allah tak boleh dinafikan, itu namanya ta'til. Kononnya mendakwa Allah tidak ada nama dan tidak ada sifat. Itu namanya ta'til. Kita juga tidak boleh sampai tasbih, menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk. Itu namanya tashbih atau tamsil. Malah kita tidak boleh mempertanyakan bagaimana sifat Allah yang dipanggil dengan takyif. Ini takyif tidak boleh, ta'til tidak boleh, tamsil tashbih juga tak boleh. Ingat ya, poin ke-9 ini Ustaz sebut secara singkat. Ingin tahu lebih jauh, sila baca buku 2 Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dan satu berita gembira Ustaz ingin sampaikan kepada jemaah semua. Mula Jumaat petang ini, Jumaat minggu depan ini,
hari Jumaat nanti jam 5:30 petang atau 5 suku petang, kita akan mula dengan ilmu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. Jadi bagi jemaah yang masih lagi belum tahu, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 yang dulunya ini tidak sempat kita pelajari. Mula hari Jumaat akan datang jam 5:15 petang, kita akan mula kaji. Mula dari awal. Kalau minggu hadapan buku 3 akan berakhir, bagi yang sudah dengar ingin ulang kaji, mari ulang kaji balik. Mengingat subjek akidah sangat mustahak. Apalagi jilid 1, dia mengandung perkara yang paling asas. Sebab dia akan membahas rukun iman dari 1 hingga yang ke-6. Dengan dalil-dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi. Jangan lupa, setiap hari Jumaat jam 5:15, mula minggu ini, Jumaat depan, kita akan mula dari halaman 1 hingga halaman 18, yaitu pembahasan tentang akidah dan syariat. Islam adalah akidah dan syariat. Okey. Oleh sebab itu, walaupun kita percaya adanya Allah, beriman pada Allah, keimanan kita kepada Allah tidak akan sempurna bila kita tak kenal atau tidak mengetahui nama Allah dan sifat Allah. Sebab cara untuk mengetahui siapa Allah adalah melalui nama dan sifat. Kemudian cara mempelajari nama dan sifat Allah, menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk tak boleh. Menidakkan sifat Allah juga tak boleh. Bertanya macam mana sifat Allah itu juga tak boleh. Ustaz buat contoh. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Menyamakan bersemayamnya Allah dengan bersemayamnya raja-raja tak boleh. Itu namanya tashbih. Menidakkan, menafikan Allah bersemayam juga tak boleh. Sebab itu 7 kali tertera dalam Al-Quran. Malah juga adalah tidak boleh bertanya, macam mana Allah bersemayam? Tak boleh tanya. Macam mana, Pak Ustaz? Sila baca. Sila dengar lagi. Sebab ingat kata-kata Sayyidina Ali. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Yang ke-10. Poin yang ke-10. Ahlussunnah wal Jamaah beriktikad bahawa Al-Quran adalah kalam Allah dan bukan makhluk. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Ustaz tadi ada sebut dalam kuliah subuh, yang wujud ini dua saja. Khalik, creator, maha pencipta. Yang satu lagi wujud, yaitu makhluk, creation.
Khalik yang mencipta, makhluk yang dicipta. Ustaz, pakaian ustaz, komputer, handycam, mic, kitab, sapu tangan, remote control, pen, gelas, air, semuanya makhluk. Tapi ingat, Al-Quran bukan makhluk. Mengapa Pak Ustaz? Karena Quran adalah kalamullah. Tapi bukankah Al-Quran itu boleh terkoyak, boleh lusuh, boleh hancur? Tak. Yang hancur, lusuh, koyak itu adalah kertas. Definisi Al-Quran, Al-Quran adalah wahyu Allah. Al-Quran adalah kalam Allah. Kalam Allah itu adalah sifat bagi Allah. Segala sifat bagi Allah bukan makhluk. Kalau makhluk boleh musnah. Ustaz buat contoh mudah. Allah Al-Hayyu itu nama. Allah Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu, hayat. Itu sifat. Hayyu, nama. Itu sebabnya kita panggil Allah Ya Hayyu, bukan Ya Hayat. Ayat 179 Al-A'raf menyuruh agar kita memanggil Allah dengan memanggil namanya, bukan sifatnya. Firman Allah, Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang baik-baik. Oleh sebab itu, panggillah Allah dengan menyebut nama-namanya. Ya Hayyu, bukan Ya Hayat. Beza, nama lain, sifat lain. Kalau nama Allah Al-Hayyu, sifatnya hayat. Hayat di sisi Allah bukan makhluk. Itu sebabnya Allah tak mati. Beza dengan hayat di sisi makhluk. Memang Ustaz sekarang ni hidup. Kalau nyawa Ustaz dicabut, Ustaz mati. Kehidupan Ustaz berakhir dengan kematian. Tapi Allah tidak. Kalau Allah SWT punya nama Mutakallim, Maha berkata-kata, sifat yang ada di dalam nama Allah Al-Mutakallim adalah kalam. Itu sebabnya Quran dipanggil kalamullah. Itu sebabnya apabila Al-Quran kalamullah dikatakan makhluk, Allah Maha berkata-kata, Maha berkata dikatakan makhluk, bermakna Allah boleh bisu. Sebagaimana manusia bisu. Allah Subhanahu wa taala senantiasa berkata-kata, memberi arahan kepada malaikat pencabut nyawa, cabut nyawamu. Si Fulan di Jakarta, si Fulan di Melbourne, si Fulan di Washington, si Fulan di Tokyo, si Fulan di London. Allah bercakap terus. Mikail, turunkan hujan di kawasan Shah Alam. Gempa bumi di kawasan itu. Tsunami di kawasan itu. Turunkan rezeki. Malaikat kepada si anu, si anu. Senantiasa Allah Subhanahu wa taala berkata-kata. Tak pernah berhenti. Itu sebabnya Al-Quran kalamullah. Al-Quran bukan makhluk.
Sebab kalamullah itu adalah sifat bagi Allah. Dan sifat bagi Allah bukan makhluk. Itu yang dimaksudkan dengan poin yang ke-10. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah satu lagi. Yang ke-11. Ahlussunnah wal Jamaah beriktikad bahwa tidak seorang pun dapat melihat Allah di dunia ini, tetapi orang-orang yang beriman akan melihat Allah dengan kedua-dua matanya di dalam syurga. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang berhak dan layak melihat wajah Allah di akhirat nanti. Allah berfirman dalam surat Yasin, Salamun qawlam min Rabbir Rahim. Salam sejahtera, ucapan dari Tuhan yang Maha Pengasih. Kalau kita lihat tafsiran ayat itu membawa tafsiran. Ketika orang-orang beriman sedang enjoy dan berseronok-seronok di dalam syurga, dengan pasangan, dengan makan minum, dengan hiburan yang tak dapat kita bayangkan. Sebab Nabi menyebut syurga adalah apa yang matamu tak pernah lihat kecantikannya, telingamu tak pernah dengar kemerduannya, dan akalmu tak pernah terlintas kecantikannya. Itu syurga, kata Nabi. Al-jannatu ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi balil bashar. Syurga ialah apa yang keindahannya tak pernah ditengok oleh matamu, yang kemerduannya tak pernah didengar oleh telingamu, yang kehebatannya akalmu tak pernah terfikir. Tiba-tiba datang cahaya dari atas. Lalu penduduk syurga semuanya terdongak melihat ke atas. Tiba-tiba mereka melihat wajah Allah. Lalu Allah memberi salam kepada mereka. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian wahai penghuni syurga. Itu yang dimaksudkan salamun qaulan mir Rabbir Rahim. Semua penghuni syurga terpesona melihat kecantikan wajah Allah yang tak dapat kita bayangkan. Sehingga tinggal semua kemewahan-kemewahan yang mereka rasakan di dalam syurga, semuanya mereka terlupa karena melihat sesuatu yang sangat indah, yaitu wajah Allah. Yes, itu dia penjelasannya. Ahlussunnah wal Jamaah yakin melihat Allah di dunia impossible, mustahil. Jangankan kita, orang yang bertaraf Nabi, Rasul lagi, salah seorang ulul azmi lagi, Musa, yang boleh bercakap dengan Allah, ingin melihat Allah, kata Allah tak boleh. Nabi Musa ingin juga, Allah suruh hanya melihat bukit. Allah kirimkan nurnya saja. Kalau engkau dapat menatap bukit itu bermakna engkau dapat melihat aku, kata Allah. Begitu ditatap, langsung pingsan. Padahal Nabi Musa manusia istimewa. Bukan hanya Nabi, Rasul, ulul azmi lagi. Kalau kita barangkali langsung mati. Itu sebabnya Aisyah radhiyallahu anha, ketika baginda Rasul turun dari Isra dan Mi'raj, baginda ditanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan melihat Allah ketika Mi'raj?" Apa jawab Nabi? "Nurun anna ra'aitu."
hanya cahaya. Macam mana aku boleh melihat Allah? Maknanya Nabi tidak melihat Allah ketika Mi'raj. Sebabnya Aisyah buat statement setelah mendapat jawaban Nabi, manidda'a, siapa yang mendakwa bahawa Rasulullah Nabi Muhammad melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib, dia adalah pendusta besar. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak melihat Allah di akhirat nanti. Minta maaf untuk pagi ini Ustaz tangguhkan menjawab beberapa soalan esok insya-Allah. Sebab hari ini Ustaz ada tugas yang Ustaz perlu sampai di Ulu Langat 45 minit dari sekarang. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, kami mohon ketakwaan, kecukupan, bi rahmatika ya arhamar rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, mantapkanlah keimanan kami sebagaimana keimanan Ahlus Sunnah wal Jamaah, supaya dengan demikian amalan-amalan kami layak untuk diterima dan selanjutnya mendapat ganjaran di akhirat nanti. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.